Ar chaseour erevent. Pa vin bras e vin chaseour erevent. Da gentañ-penn e vo ret din kaout un aerouant. Mont a rin da glask e koad ar spont. Fardiñ a rin a-dreuz ar c'hoad o reiñ taolioù kleze. Spi 'm eus ne vo ket brankoù dreinek war ma hent. Ne blij ket an drein din. A-hed an deiz e vin o chaseal an aerouant-se. Kuzhat a ray diouzhin er gwez uhel, met gwelout a rin gant ma lunedenn hirwel skedus. Spi 'm eus ne vo ket re deñval e koad ar spont. Ne blij ket an deñvalijenn din. Digeriñ a ray an aerouant e zivaskell ramzel, ruz ha gell ha teñval, ha nijal a ray kuit uhel, uhel, uhel en oabl. Pignat a rin gant ur wezenn bras-meurbet ha lammat. Ganin e vo ma delta-plañver evel-just. Spi 'm eus ne vo ket re uhel ar wezenn. Ne blij ket din bezañ re uhel. War-eeun a-dreuz d'ar meurvor bras ha glas ez int da chaseal an aerouant. Ha ma sav ur gorventenn spontus e talc'hin diheuliañ. Spi 'm eus ne vo ket al luc'hed. Ne blij ket al luc'hed din. Goude ez aio etrezek ar menezioù uhel. Neuze e c'hallin bannañ unan eus ma biroù ruz o fennoù. Treiñ a ray an aerouant e gein ha digeriñ e veg ha tufañ tan ouzhin. Hep tamm moged 'vat. Moged a laka ma daoulagad da bikañ. Stouiñ a ri evel-just ha ne vin ket tizhet gant an tan. Ur c'hastell a welin neuze a-hed dirak hag ur priñs war penn uhelañ an tour bras. O leñvañ e vo 'blam m'en deus aon rak an erevent. Me n'em eus ket aon dirak an erevent, met un tour uhel, divent, aon 'mefe o chom eno. Klask a ray an aerouant pakañ ar priñs, met skarzhañ a rin-eñ kuit gant ma zomahawk. Buan ez aio ar priñs en-dro betek kaout e vammig. Kuzhat a rin a-dreñv d'ar c'hastell. Ma chom an didrouz-kaer e soñjo d'an aerouant on aet kuit hag e tec'ho ur wech c'hoazh. Ne blij ket din c'hoari toull-kuzh. Aon a ra din. D'ar poent-se e tapin ma laz-bann, dres e-giz ma rafe ur c'howboy. Un taol, ha setu m'en em gavo an aerouant-mañ gant ul lêrenn tro-dro dic'hoûg e-giz ur c'hi bihan. Plijus 'vefe bezañ ur c'howboy, met ne blij ket ar saout din kement-se. Dañjerus e seblantan din bezañ. Adal neuze e ouio an aerouant en deus afer ouzh ur gwir chaseour erevent. Fur ha sioul e vo o pourmen gant al lêrenn-se, betek en em gavout er meurvor. Pignat a rin war e gein ha nijal a raimp kuit uhel ha pell. Ne sellin ket en traoñ, ne blij ket din bezañ re uhel, met an dra-mañ a ouezez c'hoazh. War an hent da vont d'ar gêr e raimp un ehan e koad ar Spont, rak naon e vo deuet d'an aerouant. Irin ha delioù ha traoù all a zebro. Met ne zebrin ket me ar boued-se. N'em eus ket ar gwir da zebriñ irin pa ne vez ket ma mamm ganin. Pa vo echu e goan gant an aerouant e c'hourvezo hag en em daolo da gousket. Kregiñ a ray da hunvreal en e hunvreoù aerouant e-giz ma vez graet gant an erevent. Spi 'm eus ne vo ket graet gwall hunvreoù gantañ. A-wechoù e ran gwall hunvreoù, diarbenn ur robot drol bleunioù war e benn. Skuizh e vin me ivez bremañ. Kregiñ a rin da soñjal em gwele flour, c'hoant en em damolodiñ ennañ. Kerzhout a rin neuze war begoù ma zreid, e-maez eus ar c'hoad-se ha betek ar gêr. Mont da chaseal erevent a c'hellin ober un deiz all. Ya 'vat, pa vin bras e vin chaseour erevent. Pe matrec'h e vin doñver loened. Doñvaat al loened a c'hallfe bezañ un dudi.